tibesigwa Iwe otabesiga abantu tibesigwa Iwe otabasya nahi kuba tibesigwa. Big Nose omugara ndeeba tinkuza kubisereka ahakuba nindeeba ensi yaitu eriyo nehemuka Nokora omurimo abantu bariyo nibakuseka Okifuna sente bagira ngu nosadaka Tinshemereirwe mutandeeba ndiyo ninseka Omuntu nakunda wafuna ekizibu akuseka Nakuseka ngu wiha loan omu banka Okugisa Yes abareba nkore media amazina nka bulijo nibayeta Skyna nakwakira kandi omu program omwerato nakuretera celebrity wawe kandi nka bulijo nkoku tutwire nitukikora itwe ahabwokuba otari na celebrity itwe nituba turiho kandi kumukwisaho omu bwijwire mbwenu guessinga eriizooba ou nakuretera nakuretera Big Nose Omugaranda tambura nanye mukwiseho kandi tubaase kuba nitunyumirwa Nkore media nka burijo Big Nose nakwakira aha program. Yes kandi na nawe webare kunyakiira aha Nkore Media TV. Amazina nka buriijo ni Big Nose Omugaranda. Abarayi ba Nkore Media TV ndiyo nimbakoraho mwena mwebare kumpagira. Ndi hamwe na manager DM Swaga turiyo nitukikora ekintu. Of course nitukitambuza munonga nk'oku orikukireeba otakayiba kuza aha YouTube channel yaitu okasubscribinga nituba nitukwitsya ebirungi nk'ebi. Nangwa ni Big Nose obwire buzire obwire buriire. Mbaire ndi okwo mirimo yaitu Tuheereze omu mpora. kyeshongoro kyawe Otabesiga hamwe na na Chakwera is it? Yeah, Otabesiga na Chakwera. Obaire oburiire nkahi? Nomara ku naaherize kuteera Otabesiga ndiyo ninza kutandika kuteera za kiraabu ki. Yeah. Korona yaatukwatamu abantu baatukingaho kwonka ahi baraabe baiguriire nituza kwija tukifabakure mpora mpora. Nitukwetegyereza. Tuheerezeyo akapeera ka Kona ku oraafune, kona ku oraayende oba ni Chakwera oba Otabesiga katuheereze. Nkwiniire rukundo egumire yoona eri nk'ehuuzi, Omujungu akakuhanga oboneire nk'omucwezi, Nooyaka nk'omwirima abandi bo ni nk'okwezi, Naana oboneire weena nootukura nka butusi. Ekyo nikyakwera. Kandi otabeesiga nayo kituheerezemu abantu nibenda kufiiringa vibe manya obwire obuzireho nyingi. Haza nyowe haza niinyenda kweta obusyaka muburinde haine akariyo nikaza kusohora na vidiyo yaako omu bwire butari bwa hare nikaza kuba kaasohwire. Oineyo nk'akesho aku waakubaasa kugira ngu hati aka niko kariho Twineho ebiro kyakwera na otabesiga. Ningira nkaheruka kukora otabesiga naheza niiza nakorayo ninkuronda na n'omurimo ogu barikweta Yesigye na Isegye ekaba eri collabo. Yeah. Nokira kukorera mu studio ki? Nkira kukora owa TON, Brian Beats na n'omu Alpha Music JKZ na Bruno nibo bakukiraga kunteerera. Ba promoter bawe ni oineyo promoter ninga manager? Ba promoters bariyo, Demu Swaga manager wangye ogwo nimusiimira kimwe munonga ekintu nakitambuza akanyiha aha level ndiyo nintandika narya ehindi Demu Swaga niwe ampikize big up DM Swaga manager. Ndamutsya abantu baawe twine program. Yeah tinkayenda kuteekamu akagyegyena kwonka abakugyezaho kumpromotinga nimbebaza munonga ntiine bugarukiro mugumizemu na n'omurimo gwanyu kandi mwebare kuhagira music ya western. Uganda. Yes abareebi ba Nkorere Media ningira mwamwereebera celebrity waitu ogwo bamweta Big Nose Omugaranda abaire atubuzireho kwonka eriizooba ku twaba nitutambatambura nka kugira ngu itwe Hoima. Itwe nka Nkorere Media ku turikuba nitutambatamburamu okwe tuhika na celebrity kandi twenda tugambeho nawe nambwenu hati twaba turi Hoima kandi twaba turimu nitugyezaho kugamba na Big Nose kureeba akahurira nkahi atwire nakora ki obu abaire atarimu. Otakayebwa kuza aha YouTube channel yaitu oka subscribinga, oka likinga videos zaitu, oka sharinga kandi otakayebwa kusharinga links kwenda ngu na bagyenzi baawe bakufuneho eky'okufuna aha Nkore Media. Otakarugaho. Amaziina nasigara ni Skyna twaba twine vidiyo z'okugaruka. Mbuka niiwe ou mbaire niinyesiga nk'omunywani w'ekika, kwonka hati niiwe okwenda kunyita nk'enjoka. Ensi yaaza kwinara nainga shi mwatabuka, ensi yaaza kwinara nainga shi mwatabuka, ensi yaaza kwinara nainga shi mwatabuka, gavumenti etuyambe batutwarire butabika. Otabesiga abantu tibesigwa iwe otabiriza na haihi kuba tibesigwa iwe otabesiga abantu tibesigwa iwe otabasya na haihi.